Baik, berdasarkan kepada hadis tadi dan hadis yang kita baca, hak nu tak jampi, hak ni jampi. Kata Imam Nawawi rahimahullah, dalam menghimpun hadis-hadis yang melarang jampi dan mengharuskan jampi, ada hadis tak bagi jampi, ada hadis suruh jampi. Kata Imam Nawawi rahimahullah dalam syarah Sahih Muslim, juzuk yang ke-14, muka surat 196, dia kata, yang dilarang itu apabila jampi dengan kata-kata orang kafir, kata-kata yang berbentuk kufur, atau dengan jampi-jampi yang tidak diketahui maksudnya, makna kita tak tahu. Orang hajak kita jampi, jampi Siam ke Jawa ke, makna tak tahu pakai jampi, tak kena gaya. Jampi itu pikuk lain, makna ada syirik dan salah. Yang tu tak boleh. Dan dengan bahasa yang bukan Arab yang tidak diketahui maknanya. Kalau tahu makna tak apa. Kadang-kadang dia ajak kita jampi bahasa Jawa, bahasa Banjar, bahasa Siam. Makna pun tak tahu, jangan duk baca, takut kena makna yang syirik dan buruk. Maka jampi dengan kata-kata orang kafir, jampi dengan jampi yang tak tahu makna, jampi dengan bahasa lain pada Arab dan tak tahu makna juga, yang ni tercela, dilarang. Karena takut ada makna kufur di situ, membawa kepada kufur, dekat kepada kufur, atau makna yang dibenci oleh syarak. Adapun jampi dengan ayat Quran, baca ayat syifa contoh dia, atau jampi dengan zikir-zikir yang ma'ruf yang diajak dalam sunnah, maka ia tidak terlarang, bahkan ia disunatkan. Riwayat Imam Muslim, Nabi SAW bersabda, "I'ridu alayya ruqakum la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi syirkun." Pamerkan kepada aku jampi-jampi kamu, tidak mengapa kita berjampi selama mana ia tidak terdapat unsur syirik dalam jampi itu. Itu hadis Imam Muslim. Sementara Al-Hafidh Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala menyebut di dalam Fathul Bari, syarah Sahih Bukhari, dia kata, ajma'al ulama, sepakat alim ulama ala jawazir ruqyah, di atas harus membaca jampi. Hadis dalam Fathul Bari juzuk yang ke-11 muka surat 352. Hadis ke-5735 dalam babur ruqa bil Qur'ani wal mu'awwizat. Sepakat ulama di atas harus berjampi ketika terhimpun 3 syarat. Yang pertama, jampi itu dengan kalam Allah, dengan ayat Quran, atau dengan nama-nama Allah, atau dengan sifat-sifat Allah. Yang kedua, dengan bahasa Arab atau terjemahannya yang maknanya bagus. Dan yang ketiga, hendaklah orang yang berjampi dan dijampi itu beriktikad, berkeyakinan dalam hati bahawa jampi itu sendiri tidak memberi kesan. Yang memberi kesan ialah takdir Allah, kehendak Allah, anugerah Allah yang memberi kesembuhan disebabkan jampi yang dibaca itu. Jampi hanya usaha yang bagi lega Allah. Macam kita makan nasi, nasi kita hanya usaha makan nasi, yang bagi kenyang Allah. Kita minum ayak, kita hanya sekadar minum ayak yang bagi hilang haus dan dahaga Allah Ta'ala. Kita berubat, kita makan ubat, kita baca jampi yang nak bagi sembuh daripada penyakit kita, yang nak kawal penyakit kita supaya tidak merebak, itu kuasa Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang kita yakini dalam hati kita. Dengan 2-3 syarat itu, maka boleh baca jampi. Ada lagi satu istilah yang ulama bincang, masalah tangkai. Tangkai itu lain kali pula kerana masa tidak mengizinkan. Apa yang penting kita dapati hadis yang kita baca, ada golongan tak jampi, ada golongan yang jampi. Yang jampi dalil yang lain. Maka jampi pun bagus, tak jampi pun tak salah. Kerana jampi itu bukan satu kewajipan. Cuma ada jampi-jampi, bacaan-bacaan yang ditinggalkan oleh Nabi SAW untuk kita amalkan, seperti doa-doa yang kita dengari tadi.